Amerikanci imajo že dimne signale, vidim. Še v izbogu. To je. Moš mi jim padel, tisti, ki zbolj suh. Radomlje, dom so pravih šampionov in nazaj se ne gre, le naprej do zmage. Močka pomaga, tudi če tu ne bo. To so tam živče začela že videti, ja. Že za te iste sem ga takoj videl, ker drugače ne. Tisto vse snime. Takoj pol pregledajo igro. Kam to ne bijajo, to mu bomo umerjeni. Na penale igrajo, no. Sedela bojo pa nabili, pol pa Branko, ne vem pa še. Zdaj bomo samo eno bitko, da bo To zmaga. Krizdar kašel na dva, Avto je bil, veš. Aj bil? Mama, šta ti gledaš? Tega so že za zjutraj dobili, za zajtrk. To smo posnetek, ko še noto visoka zguba. Bistrov pa letu. Vse naenkrat tako. Kaj, Crvena zvezda je bila v Euroligi kanta za nabija. Ja, hej, kala je. Moram Paris Saint-Germain 7 komadov dal po hotu. Ruša. Ruša. Ne, sem mislil, da ona misli, da ti je. Dolgo bo poživljeno. Da se malo vrati. Samo. Thank you.
trojica živče. Sam Delanić i nič niso oni pokazali, da so kaj to pravi. Šalji signale. Bravo. Danja! Uhebre! Ajde, pedale se derbi. Ja ne verujem. Nisu stigli. Odigrali. Nisu stigli. Pa u 11 gledam. To li smo sad? U 11 gledam. Pa neke, no. Le, no. Ti nekoliko vidjeli? Sam prav živče. Sam posao si vaziti. Naslednik je verjetno že tega napovedal, ali? Polno. Ajmo Zvezda! Panične reakcije, namesto da bi se umirjalo. Zato pa ni bilo Ajde, ajde! Psihično, sploh niso oni za našli take baterije, počnejo. Žogo nabija panično, sploh ne bilo treba. Ma ne, ovo čuvajte se. Ovaj ništa mi ne kaže, djeca. Šta ne kaže? Nemoj da igraj. Pa dva po faula, Ne, da nemoj šuta što da pa igraj. sko se da sam mujno se. Danas nisu ništa odsudili. Danas ništa ne Još čekamo dok ne izađe maš. Golman ne stoji na polici. Evo moji cvole. Ajde, Cvitko danas moraš. Ali juče je ono bilo strašno. Jedniče, već počeo da se krsti. Ranko će ti iskreno povedati, nisam čisto spustio. Ali nismo jurili. Ljubljana, na granice nigdje. Na granici drugi. A kad moram za spavanje. Javne se treba neko. Ajmo Zvezda! Ajmo, popci!
bijajo, kaj gor mu vzela in prej ambeni. Šutno je tako. Što sam ja došla? Evo da gledaj futbol. Jes, ja sam se šokirala. Baš je to. Ko je tu? Koliko spunjac? 11 su. Ja su šuloške. Teren je evo, odavde je do... Da, pa za malo tako prije. Ma ne znam. Ali da znaju. Tako što sam postavu tijela mogla da... Pa ja znam za dožuta. Ajde, ajde Cile. Kas je dodao. A v kaj strani zamenja? Noč može vedeti, prej eno in kot da nič niso zamenjali. A res? Kako? Pa ne moram jaz skozi na uno stran snemati. Še v krog. Če pozabi, pa lih pol ne, veš? Žog so ga to hči spravili kao outsiderji. To bi mogli že v minus šteti. To bi mogli v minus. Kokrat gre čez je en minus en gol. Pa smo že v prednost. Kar sem kjer so že tri čez, da, ne? to so že 3 čestni. A to je to, Branko? To znate dobro. Ja, niso pa dva razreda bolj. Ovo nije ušlo, majka. Pa ne može nam uđe uopšte. On je male. Ajde, idemo! Bravo! Bravo, Mačko! Što bi skoro napada. Ali je pa smotan, ne? Kako li uvijek se trenira? Bega ne pridaju. Ajmo, Zvezda! Ajde, momci! Ajde! Zvezda, ajde! Bravo, bravo! Brži si, Ajde! Ajde, Jakove!
Mama moja. A ona 2 metra. O, ne visoko i krupna. Sjajno. Bravo. Sve realno da bude ovo bi bio Turci, če na Avstrija prišli. Sam zdaj je vprašanje, če bo še ima šanse. Podela se mi lepa šansa. Ajde Mima, ajde Mima. S obzirom da ste imamo pravo, mi smo tamo sve. Lepša je atmosfera. Samo je mnogo malo. Da su podelili teren na 2 dela, ok, bolje. Kao zebančan kad se služi. Pa rekao je što kaže, nema ono što kaže. Šutirajte pa što više. Daj, Vanja. Nek sam se. Kog drago? Futbol će zabranjeni bio. To je v bok. Da ne gre na gol. Ja, že bil bolj, ne? Koliko so visoke zajeme. Ajde, Lipo! Hej! Bravo! Ajde, Ian! Bravo! Znaš ovo urak! Joj! Ajde, spodbuji! Ian, spodbujaj! Kaj mi dela šanse? Samo jedna stran ga prijavlja se bolj ne urgiri do tej Če polevo... Grega to vlada. Bravo, Pičko. Šta se Скинут поинче bi bil radom na kakšen izmeni bolj pokrili, da ti nisem. Ej! Urad spet. S kolenom se je. Osmaj slab dan, če sem da je. Ide na žogo, na žogo. Da ćemo proći ili nećemo? Zvedu numarja. Ajde, Ian! Kakšna gripa spane. Naša probana hrbet para. Ajde, Bero! Pa ne,
tekmo odmatali. Ne po stran, no.